RVA a ngaitu nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Nihin kan theih hnga dingmi cu Father Julian Sang nih a lehmi Pathian he chuncaw dumṭinak timi a si lai. Ngakchiapa te cu Pathian hmuh le ton a duh tuk caah a thil zun hnih le changreu tlawmpal a zal chungah a khumh i khualtlawn aa thawh. Sau nawn a hun kal ah khin a baat tuk caah lamkam a ummi pangpar dum pakhat ah a ṭhu i changreu aa phorhmi kha a chuah i ei aa tim. Culio i a pawngkam i pawṭam le ngaihchia ngai in a ṭhu vemi tarnu a hei hmuh caah a changreu cu tlawmpal a cheuh bang. Tarnu nih cun ngakchiapate cu mirh bu in a hun zoh i lunglawm le thanuam ngaiin changreu cu a lak. A mirhmi tarnu mithmai cu zoh aa dawh tuk caah ngakchiapate nih zoh lengmang khi a duh. Caan tlawmpal ah a dang tlawmpal a cheuh ṭhan. Cuti a cheuh an ei pah bu khin an i zoh veve i lunghmuih tak in an mirhṭi. Ngakchiapate cu aa lawm tuk i chunnitlak zei bia kaa khat hmanh an chim lo nain changreu an ei pah khin an pahnih cun an mirh ṭhan. Khua a muih deng cang caah ngakchiapate cu a tho i inn lei kir dingah kar a hun hlan. Kar nga hrawng a hun kal ah khin a hnulei a hun kir ṭhan i tarnu cu a kuh. Tarnu zong nih cun dawh tak in a mirh ve i ngakchiapate cu a biang ah a hnamh. Inn a phak i kutka a vun on bak in a nu nih a fapa mithmai a panh ning le aa nuamh ning a hmuh tikah a khuaruah a har ngai i zei ko nih dah mah tluk in na lung an hmuih i an lawmhter tiah a hal. A fapa nih cun, Ka nu, Pathian he chuncaw kan ei ṭi tiah a leh. A nu nih biahal chap aa timh lioah a fapa nih a timi cu, Ka hmuhmi vialte lakah a mirh ah aa dawh bikbak a si, a ti. Cu lio ahcun tarnu te zong cu inn ah lunghmui ngai in a rak ṭin ve i a fapa nih a nu lungnuam le hnangam tuk in a ṭin a hmuh cu a khuaruah a har tuk ve i, Ka nu, zei ko nih dah mah tluk in na lung an lawmhter tiah a nu cu a hal. A nu nih, Ka fa, Pathian he pangpar dum ah chuncaw kan i hrawm. Ka ruahnak leng in Pathian hi a rak ngakchia ngai tiah a leh. Mi tam nawn nih hin tongh, mirh, biathlum, bianem chim, mi bia ṭha tein ngaihpiak, mi ṭhatnak kaa khat chim le mi cungah zawnruahnak va langhter hna hi a ṭhawnnak nih khin midang nunnak a thlen khawh timi hi kan philh ṭheo tawn. Kan hngalh awk a simi cu Pathian hi zei bantuk muisam a ken hngalh khawh a si lo. Aho minung paoh kan nunnak ah kan hmuh kan tonmi hna hi a ruang a um peng. Pathian muisam kengmi an si ti ruahnak he chawnhbiak dih hna ding an si. Nangmah an in chawnhbiaknak le an in zohnak in na cungah ummi Pathian kha hmu kho hna seh. A ngaitu, a zohtu nan dihlak nan cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tampi kan.